Trefniad da i gyfeiriad Sam Jones yn fan hyn. Jones yn y cwrt Cosby yn tanio'r ergyd yn syth at Harry Lloyd. Cyfle da i'r ymosodwr o'r tafliad hir. Baker i Harry Owen. Elliot Evans, nôl â hi gan Cosby. McCarthy ar bas, Cosby ni flicio hi mlaen. Baker yn y cwrt Cosby. Ac Elliot Evans yn canfod. Cornel bella rwyd. Symudiad am y neddgar gan Met Caerdydd, ond symudiad nath dal i ffordd yn y diwedd. Ac Elliot Evans yn pigo i gornel. Price allan rwan at Emlyn Lewis. Lle i'r amddiffynwr canol frasgamu ymlaen ar bas yna, canfod Sam Jones yn y canol. Jones yn ergydio ar bedr gan Harry Lloyd, mae dal yno. A Lloyd yn cael gafel arni ar yr ail gynnig. Dihangfa i'r Bala. A dwi'n gwybod sut oedd gan Sam Jones gymaint o le ar ymyl y cwrt Cosby yna. Tom Price ar gic gornel, honna, yn syth. Drwy ddwylo Harry Lloyd. Ac mae yng nghefn yr hwyd gan Matthew Chubb. Camgymeriad erchyll gan y golwr. Honna yn swingio'n syth i mewn ato fo o'r gic gornel. A'r golwr methu dal hyn iawn. Edwards yn gofyn am gymorth. Yn chwarae allan i Enai Marsan. Marsan yng nghanol cae. Yn gweld rhediad James Davies ar y postyn pellad. Davies yn rheoli. Davies yn ergydio. A honna heibio i'r postyn. Symudiad gora Bala yn y gêm hyd yma. Croesiad i'r canol. Newell yn methu honna. Enai Marsan. A'r croesiad yna cael ei rwystro gan Matthew Chubb. Mae'n le gan Matthew Chubb rwan. I wrth ymosod. Arsan sy'n ar ei ôl o. Chubb dal yn cael ei wylio gan Arsan ac yn cael ei daclo yn hollol deg. Arsan ar bas ymlaen i chwilio am Mendes, ond yn tanildio'r meddiant yn ddigon rhad. A Chubb rwan yn gwthio. Enai Marsan i'r llawr wrth iddyn nhw ffrio am be ddigwyddodd yn fanna. A mae'n gerdyn coch i Chubb yn fan hyn. Chubb yn cael ei anfon o'r cae. A mwthio Enai Marsan. Arsan wedi daclo chydig eiliadau'n gynt. A Chubb yn ei wthio fo yn ei frest, dwi'n meddwl. Ac felly, mae Met Caerdydd erbyn nhw ddwy ar y blaen. Rwan, i lawr i 10 dyn. Dave Edwards yn ôl rwan. I liwio'r chwarae o'r cefn. Ôl i Southern. At James Davies. A Southern yn ei derbyn hi'n ôl. Davies. Edwards i Southern. A mae'r bas yna ymlaen. Shannon yn y cwrt Cosby, lang a'i droed iddi, a'r ergyd yna. Allan am gic gol gan Rutherford, maen nhw'n gofyn oedd hi'n drosedd, oedd hi'n gic o'r smotyn. Achos fel mae Rutherford yn ymestyn i daro honna, mae o'n cael ei lorio. Mae'r pwysau i gyd yn dod gan y Bala ar hyn o bryd. Wrth iddyn nhw drio cael gol yn ôl. Oli Southern ar y dde. Shannon, at Luke Wall, a Burke ar ergyd, mae hwnna'n adlamu i gefn yr hwyd. Mae yna gol yn ôl i'r Bala, a dwi'n meddwl bod Luke Wall yn ei hawlio hi. Mae'r ergyd yn dod gan Nathan Burke, ond dwi'n meddwl bod ni'n cymryd y cyffyrddiad lleia oddi ar Luke Wall. Mae'r Bala yn ôl yn ddi. Paul Rutherford yn chwilio am gymorth gan Enai Marsan. Marsan sy'n yno rwan. Marsan yn clywed galwad Dave Edwards. A Dave Edwards sy'n dal yn dilyn honna i'r cwrt Cosby. Os na drosedd oes, mae'n gic o'r smotyn i'r Bala. Ac mae'r gêm yma wedi troi ar ei phen. James Davies gafodd ei faglu yn y diwedd. Edwards yn erbyn Alex Lang. A Dave Edwards wedi methu hi, mae Alex Lang yn arbed yn wych i lawr i'w chwith. Arbediad campus gan y golwr. Ac Edwards wedi cadw'r ergyd yn isel, ond ddim digon o bwer iddi. Ddim yn ddigon agos i'r gornel. Ac mae rhaid dweud mae hwnna yn arbediad o'r safon ucha gan Alex Lang y golwr. I gadw'r mantais i'w dîm o. Mae yna gic rydd rwan yn erbyn Met Caerdydd. Chwaraewyr y Bala yn cael gair efo CJ Craven.
Dyn nhw ddim yn hapus efo'r dacl yna. Ac mae yna chydig o ffrion fan hyn. Cerdyn coch i Creifen am y dacl yna. Ac mae Met Caerdydd i lawr i 9 chwaraewr.